Tatou a mata I le tua I le tapua'i I le alofa ma le anga le lei. Wa tele lava lo nau I lautu la fono. O te mafau iai I le aso Atua. Tatou te talo. Wa whaia la wa fio le nei tu aso. E vi iai lo wanga lofa mareanga le lei. Whawhetai a nganga pa iai. We mafuta mai te I matou. Whawhetai I lo wanga lofa e tupu pe lava. Le nei umawhai ai e matou o na Tapua'i ma vivi la wa fio. Ma tau lo wanga lofa mareanga le lei te le lava. Lo mātou te māpa iai. Whapa ia ma wha Manuia mai le nei Sauniga. I le suafa o Yesu Keriso. Le li I malo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Saunia. Whātua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, malingangana wha Peretania. Ua o whātua tua I le atua le tamā, o le ona le malosi malawa, o le na whaia le langi ma le lalurangi. O whātua tua fo I a Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo tātou walii. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupo.
O le na popo ngatia i le pule pon tio Pilato. Sa Fatauina, Samoelu, sa tanumia. No o ifo I se oli, o le asutolu no toe tu mai ai na ie woti. Na fioa I le langi, o lo onofo o ia I le tu tamtau o le atua le tama. O le eona le malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai woti. Wo fatua tua I le ngang Paia. Wo fatua tua I le kale sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare wha mangaloina o angsala. Mare toi o lo mai o le tino o le tangata. I le male o le wha Amen. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenants faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles of justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai nganga pa I ae o e taunu mai. Whatumutumu nai o mātou nei loto tau vivi atu I la uwhio. Mātou whalongo ina le tau sangi mai o manu. Mātou wa aia le māta ngō fie o au ngā ruenga o le fuafuanga. Langona fo I a te I mātou le whetalai o la uwhio. Langona fo I mātou le sāwa wali whātasi ma oe lo mātou atu ai. Whawhetai I lo awalofa. Tai nai I mātou le sāwa linga I le ne yaso. Ma le vai aso fou. Whawhetai ua whiala mai Samoa I o lātou tōwhanga. Wā Samoa ulu mo vā mo lango la uwhio. Mo e whangu I a te I lātou. Le nei le tai au wa e whapa iaina ma wha Manuia ina. Mātou te oli ma whawhetai ai I la uwhio. Whawhetai lo mātou ta māpa ia. E te sila whiola mātou nei sāwalinga. Taimi ua whaale mautonu. Taimi fo I ua mau o le tonu ma le tasi a te I mātou. Ai te alofa mai pe lava. A wālo wa nganga nau. Ina ia tau nuu le whai ngā malanga I le au whio. I le vi inga ma le whawhetai.
Whawhitai lo mātou tamā Paia. Samoa se o mātou atunu e moni lava I te eti ma whaatau wā. Aore lofa mareanga le leo la ua fio. Whau masoloi le tamau ainga li lingi mai I a te oi. Whawhitai I lau tau singa lofa. I le aso, ma le aso, ma le aso. Whawhitai lo mātou tamā Paia. I lau tau singa lofa tutuila ma Manua. E vi ia lava oe e wha wawau lava I au ngā lue ngā lofa. E vi ia ai lo mana e wha wawau lava. Whawhitai I lo wanga le lei. Le lalo langi Atua lo mātou wari ie. Whawhitai I la ufio. I lo alofa e le mānu lue. Ai tu mau e wha wawau lava. Le atua o le nei tu la. Le mātou nei te talo le mana onga I la ufio. Wha manu atu I a te oe. I lo suafa mamana. Whawhitai le mafuta mai o la ufio wana le no oe. Whapenei. Whano I mātou I le nei ola. Whawhitai mo tongi ola. Na e saunia mo I mātou le whanauang sala. Leo wasui ai o le mātou nei o le tuai. I leo la fau o le whengainga I la wafio. Whawhitai le nei aso. Mo e wha manatu mai a te I mātou le leni. Le toe manatu natu. Mafau fau. I le maleu ti ngā o Yesu Keriso. Ma le au ngā olo na fio mai a te mātou. Walo na oti. Ina ia mauai e mātou o le ola. E whaavavau I la ufio. Fesoa soa di mai I la ufio I a te mātou. Ina ia whaapapula ina o mātou mata. I lau whina ngalo lo mātou tamā. Ina ia mātou na talia. Ma le nganga whawhitai. E ui lava I le mata ngāolo na maliu. Le tuae o le mata ngō fia lea I le tangata whaatuatua. Mātou mana o ngai le nei tu la. O lo e sila fia. Nai o mātou tua a. O ainga. O lo taa oto I la toi mota ngasi ngasi. Laua po mota. Ona o mai I le tino. Mātou te tari tonu le wha malolonga la ufio. I le malea lo mātou te mā. Nisi o ainga le li ie wha mole mole manatua I la tau I au wha mai senga. Ona o le malanga le maliu male oti. Lo mātou te mā lo whae. Whātasi atu I ate I la tau. A o iai o I la tau I pua ngā mawhaing tā. Alofa ngia o mātou nei whanau. I lo la tau tau mawhai le sa ilia ina o le poto ma le ata mai. O la mātou te talo I a maua I la tau le whaau tauta. E wha tonu folau ai lo la tau ola Tapua'i lo mātou tamā. E ui lava ina vai lo la tu tau mawhai. Ai mātou te tari tonu. E te leo tu la fuai a te I lātou. Pui I lātou lo mātou tamā. Wha afu I lātou li e afu tele o le lofa. Ma le anga le lei o la wafio. Wha Manuia I li I matamai ta I whaia onga. Ali I matamai ta I fomai. No foa pule. I lea nuu ma lea nuu. Lea tualo mātou tamā. Li lingi atu I a te I lātou. Wha manuianga mai a te oe. Fusia I lātou le fusi o le lofa ma le anga le lei.
Pui pui o Latou loto lo mātou wali ie. Mai le fili le lalolangi nei. Fesoasoa ni mai a te i mātou. Fatauina o Boafionga Paia. E whaaloto tele nai o i mātou. A o iai o i mātou le nei lalolangi o puapua ngā mawhainta. E whaatonu wholau ai o le mātou sāwalinga. I e loa i mātou. Le awa ma le matau i a te oelo mātou atu ai. Whawhitai lava lo mātou tamā. I le alofa ma le anga le leo lawa fio. Le nei le mātou nei mana onga lo mātou wali i e whamole mole e whamangalo mai i a te i mātou. I mea e tele o mātou o na whai ma le loa. Whamole mole whamangalo mai a te i mātou. Le lalo langi a toa lo mātou tamā. Na mātou taritonunga ua lanu i le toto o le whaarutanga ia Yesu Kiriso. Ai au pe lava o na mātou sāwari mai i a te oe. Ma le lotu. Ma le loto ua le atu atoa. E wha atu atoa ina e la fio. A vea i mātou ma tangata loto la fio. Ma e whatua tua i a te oe lo mātou wali ia. Talia mai o la mātou nei fonga. Le tua lo mātou tamā. O leo la mātou nei te talo. E ala atu ia Yesu. Lo mātou wali i ma le whaola. Le tongi ola mo i mātou. Nei se io atu i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Fatauina o a fionga Paia le tua. Gagana fa Peretania, o le tia kono ia Joseph, Alexander, Tautolo, o le gagana fa Samoa, o le wharetua ia Lisa Sua, Tautolo, e o mai le stete o North Dakota. Fatauina o a fionga Paia a le tua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Psalm 1, verses 1 through 6. Let us hear the word of God. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in a way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night. That person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked would not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. May the Lord bless the reading of his word today. Amen. O le Fatauina o a fionga Paia le Atua. E maua mai lea le Tusi mua Salamo, fai upu mua se whangata mai le ono. Whawhanga maia o le au Fatauina. Amu ia le tangata e lea sa vali li whiwhilinga e a mio le anga. E le tu foi o ia e le ala o e anga sala. E le no foi o ia e le no fua o e tawemu. Ana o nau o ia e le tula fono le alii. E mawhau foi o ia i lan tula fono i le au atua mo le pō. O ia foi e whapei o le la au o tatoi tafuta whahane o waitawhi. E fua mai o na fua i o na lava tau. E leta o foi o na lau. E Manuia foi mea umana te whaia. E le whapea o ea mio le anga. A e pei o puti o saito i la tō o le lea i le matangi. O le mea lea i le tatu ai o ea mio le anga i le whamasinonga.
E le tutu foi tangata na sala e whapusupusonga o e a miotonu. A wawa sila fia le ali le ala o e a miotonu. Ai whano lava le ala o e a mio le anga. Ia whamanuia mai le atua le Fatauina o ana a fionga Paia. Amene. O le launga i le suafa manu malo o le atua le tamā. O le atua le alo. Le atua le angang Paia. O le matua e whapea. O fua i lona tau. O fua i lona tau. O le whaiupa e tolu wa whiriwhiria le avea ma Manatu Autu e whaatonu whalau wai o le Tatou sāwalinga i le nei vai as fau. Ma lea, ma ngā luenga, whawhengai ma ainga i le nei asu. O ia fo i e pei o le la au o tato i tawhatawhane o vai tawhi. E fua mai o na fua i o na lava tau. E le to ulu fo i o na lau. E manuia fo i mea uma na te whaia. O le manuia o le ua mio tonu. Ua i longa fo i lana savali i le ala o le tua. Ai atu lai mai fo i le o ngā tonu i tulu inga o le mālo le tua. E i loa lava mai fua o na lau mare vai tau. A hoa fo i lana nofo. E wha alo alo i le tu la fono a le tua i lana tausinga. Au fatau te wha whai pasifu ma le wha ma le sifu ma le lima e wha pēa. Aua te aru le ala o e angsala. Aua fo i e te tū i le ala o e whai a mi o le anga. Ie wha mao mai ai. Aua nei e ui atu iai. Ia e alo ese mai ai. Amu ia le tangata mi o tonu. Ua whaasanga tonu lona loto i a Yesu. Ua usi tai. Ua savali mare matau i le atua. Ua tu mau fo i le wha tua. Ua iai loa alofa. Ua alo ese mai fo o ia mai i a mi o le anga. Ua le fia ui fo o ia i le ala. Sa savali ai. Ua le fia luai o ia ma wha uo i le lalo langi. O pua ngā ma whainga tā o le wha atau emo. A o lona loto. Nau i le loto o le atua. Whe mai walu o na leanga. O wana mua whaatasi i le lalo langi. Tau nuu mai ai i le malo o le atua. O na tū lea ma tala ese umalava o la e o le pongsa. Ai nofo whaatasi e tausi le tū la fono. O le atua i le au a toa maripo. Whe mai o te le lilo o te le lanu. I le a mi o le anga. O ringa ngana le nā e wha matala i nā i le wha tua ma le tare tonu. Ma le wha maoni o le tangata i le atua. Le atua ai. Wa'u o le tangata ang sala. Alofa mai i o nei vai vainga. Wha mamā i a tea. Le ane o langa malona taunu mai. I a talia we pei o se atali i a te oi. E angi mai le wha. Tō mai wanga. I aso o le o langa. E whetai iai ma i tātou. Aua mausa li le malosi. Ma le taofi. A wā le ami o tonu. A wā le tari tonu. I le atua malona whina E le tū mau foi o ia i le pongsa. Mai alo whangia foi e le atua o rona loto. O te fia lava i au polo inga.
Wa au nau iai. Fe mai ua fia le tangata i le afionga Paia a le Atua. O le mea lea ua tupulau o lo lai le ngā ruenga a le Atua i to tonu i o Tatou Loto. O le vai e tafe pe lava. I to tonu i a te i tātou. A o i tātou o le la au wa tatou i tafa tafane o le vai. E fuai o le alofa. Ma le anga le lei. O i tā alofa i a te i latou. Ua mi o le anga. E whaatau wa alava lo latou wa ai i le tua malona fina ngalo. Ai lo vala wina pea i tātou e le tua e fesoasoani i a te i latou. Ina ia tātou whaatasi i te tonu o le mālo filfilia le tua. Mo i tātou fo i lau whātua tua. E iai lava o le taimi e tau te ai o le tātou sāwalinga. E mamafa leo langa. E le whaingo fie. Ai atu mau pe alo tā loto. Tu mau pe lava i le tua. Mana polo inga. E tau nuu lava i le wha moe moe. I le tini. Wa masani le lalo langi atoa i le whaato sina. Le whaato sina sa tā ua ona iai, au ave ese mai iai i tā ua i le tua. Ona o se mea i le fitawi molo tā ua ne yola. Ai olo iai le wha masinonga le tua, e vala au ese mai iai o lana whanau, mai i le o langa o lo sai ti ai. Fa mai le whātu saina, o le lalo langi e te tonu o le tuunga mau. E iai o le tangata. Pau lava o lo whaatalitali iai, o le oti. Ai mai ua wala au le tua le tangata e sau fafo mai le tuunga mau. Sau i fafo mai le oti. Ina ia e sa vali lunga o le lau e le launga tasi. I le lofa ma le anga le leile na o le tua. I le nei vai tau ma le tausanga. O lo tātou va aia pe lava le lofa ma le anga le leile o le tua i le aso ma lea masina. Whātaita inga. O le ola mausali ma le ola whātali. O hafo i o wha ma wha mai. Wha lave lave. E resu i ai pēa le lofa o le tua i a te ai. Ai maise le nei vai tau o le leni. Wha manatu ina ai le maliuti ngā o Jesu Kiriso. Mo oe, ma. Tangata ua whātutoe e wha wina o le ngā ruenga. Tufa, ma ave o le tala lele. O le nei aso, o lo whamanatu ma iai le tāua o le fuata ma lona lou. O le aso o le whilinga, o le aso fo i mare matai ngā tila. E ālau whilinga. E le tu mau fo i le pauri uli e ufiti ai o mea ti ngā. A e saunia e le tu o le taimi le lei. Ma taimi e angi manu mai ai le matangi. Pei ona wha matala ina le whai Salamo. Whai mai ole la au e te tō i tafa o vai tafe. E pua ina mai ai le o la fau. Ma le mapu i whaing tā o asa uma. E Manuia fo i mea uma na te whaia. E Manuia mea uma lava i lo tātou whaatasi atu i le atua pipi i atu i a te ia. E whau e fo i o le alofa ma le sāwalinga i asa uma. A wai whaafo wina lava o i le atua lo manos.
I lea I tu la, ma lea I tu la. Roma is fulu ma le lua fai upe lua e whapea. Aua fai tau te a mio whātasi ma le nei lalolangi. Ai pei tai. Ia li liwina I le toe fuata ina o tau loto. Ina ia o tau sue sue. Pe se ale fina ngalo le tua. O mea wale lei. Ma le malie. Ma le ato toa. Aonga tasi la le futia ma le umele. Ua tasi lo ta faa moe moe. E te tau ona tātou loto whātasi. Lo tātou mafau fau I le Manuia. Ma le alofa e li lengi mai e le atua I lo tātou ni ona. Tala au oe. Alua ue mafau fau I le tāua. O le vevesi po le taua I te tonu I te oe ma. Toso atu toso mai. Toso atu toso mai. Ai olo tu maupe lava le nganga o le tua. Le whama sino sili. E alau wha I unga. Pe te ioi ea I le malosi o le tua. Pe te fili pe lava. I le wha atawem. O na awhea ne ai leo o wha manuyanga o le tua. I lou soifua. Aisea. Ina ua li liu le tō wha ma le whautanga. O le tua. O le tua e wha wawalawa. Wha mai salamo o le whai upe tolu. Ma tā upe mua mua. O ia foi wha pei o le la au ua te tō I tafa ane o vai tafe. Wha autalai lo manuia mai le tua I vaenga ne e tolu. E fua mai I ona lava tau. E leto ulu fo I ona lau. E manuia mea uma na te whaia. Fruit in its season. As we pause and to reflect on today's reading, we find there is a yearning in us to feel like tree planted by streams of water, described by the psalmist here. It's us. The kind of imagery, a sense of serenity, patience, wholesome, nurturing, and this can feel far from our own faith journey. By the same token, the righteous and the wicked, scenarios we are offered here, often don't feel the same. But God is the righteous judge. We know we cannot always identify closely with the people of faith represented in this passage. Our own spirituality feels much more messy and flawed. I hope I'm not wicked, but I certainly don't feel righteous most of the time either. Do I delight in the law of the Lord? Do I even know what that means? However much we may long for a close relationship with God, and however much we try to live out our lives, the whole thing is far from simple. Romans chapter 12, verses 2 remind us, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and prove what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Apostle Paul
warn all Christians, do not be conformed to the pattern of this world, which is selfish and corrupting. Our refusal to conform to this world, however, must go even deeper than just behavior and customs. It must be firmly planted in the values rooted in our mind, our hope, and our soul. Be transformed by the renewing of your mind. It is possible to avoid most worldly customs and still be proud, selfish, stubborn, and arrogant. Do not set a foot on the path of the wicked or walk in the way of evildoers. Many Christians wisely decided that a large portion of their lives and behavior is found in the world. This week, explore what it means to be rooted in the growing, in the grace and the peace of God. It's love. God will not ask you, where have you been? What you have been doing all this time. But instead, He called you back home to Him. Come as you are. It's my job to clean you completely. It's my job to wash you with forgiveness through Jesus Christ, our Lord. The Bible tells us that the way to defeat evil is to overcome it by what is good. What is good is inside of us. It's what we give and how we act. Let's not be mobile. Stay love, because God is love. Our conclusions for today is this. These Samoan proverbs drive us to the deepest roots of our lives. It says the fishing net is knotted at night, but entangled in the morning. This proverb is about settling dispute, because most of the time when we disagree with one another, we choose to go in separate ways. But what we must do, however, we have to really understand what the truth that caused the conflict is. First, look upon yourself. Look upon to God. It reminds us that the outside battles must not enter into our being, because what is inside is God's battle. Not only because we disagree with one another, but we make the choice to walk away from God's law. When we do that, we'll not stand the judgment of the righteous. But the psalmist promises blessings that comes from God through all the favors upon you. Meditate in His word day and night. In other words, those who give God a chance to become sons and daughters of God understand this principle very, very well. It's hard. It's not that easy, because Jesus said so. Make a life decision right now. Do you want to walk on your own, or do you want to walk with God? And I hope your decision is made well with God. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. May God bless you all in Jesus' mighty name. Amen.
Tatou vivi atu i le atua i le pese wa Sauniga. Ia tatou Samoa le ua tatuanga i mai si ui ia mal Fatauina tatou Tapua'i fai fatasi le nei aso. Fai ia umasui o le sunga i le taitai, fai au ia Pasta Fagalilo Samuelu, Matafeo, ia ma le nei kālesia tau atiae, le si ufonga o le tai a fou, e whakasa i UCC, ia malana me whainga ruenga o le tio whaasara lau e pei on whaua waipea le mātou tautua i asra i tasi o le vai aso. Mo le atu nga whaafatai sa mo i lau Tapua'i tātou sa tātou Tapua'i whaatasi mai le āmatanga si o tātou Omai i le si ui o le nei Sauniga, ia e le tua lava lona vi inga. Aua iai fo i se upu e whaala i au, ma ta pena ai le soifua whengai mga duenga o wha maru mai o le nawa yaso. Ia tātou awe le iuta, ai mō le teimi nei, ia e whai ai lo u leo tulou, whai masui o le taitai sungai whai whiau ia Samuelu, ia ma i mātou uma, mātou te mori atuailanga whaftai Samoa e tusa o le tātou Tapua'i whai whaatasi le nei yaso. Ia, whamamaru mai aoanga le lei, o tātou matai sitsi ese, ia, a o whianga iai nisi vaenga o le lalolangi, ia, mane asonga fua, i whiau mga ruenga, pe ta i le nei atunu umaona territory, ia, o lea whatoa, ia, e whai u le aso, pa ia o le atua, whianga i mane aso. Moni tuairanga whaftai tele fu ilo sunga i whai whiau e tusa o le tā penanga i le upo o le atua, e le whai ngofia le soifua ta pena, ia anga le mai le atua, tala vou,
ia whapea o na Sauniga Lotu, whesoa ni ai i le nei vaenga o le tōwine, ia tō Matauina, tā mawhanau o Samoa, iso o se tawha o le nei kelope, e pe o le whamoemoenga na o le nei ia karesia, anga i lava i tā mawhanau o Samoa, o ta ape soro iso o se tawha o le nei kelope. Moni aturanga o whaaftai tele, ia i le mare nei, le mwhai lava o no mātou tu ina i lalo ranga o whaaftai, ia karesia, ia o whaipese o whioanga, e tusa o lātou viinga, recordings o ro mātou whaanga ina pea, ia so sa te tasi, ia o le karesia e whakasa i Hutt Valley i New Zealand, pe o ne yeile a matalotu o lo whapea lava o na mātou whaanga ina, ia so sa te tasi, ia mune te whananga whaaftai i le korisi whaafaife au kanana fau, ia pe o le whaaftai le atua sa o mātou whaanga ina foi, ia whapea foi o na mori atu ranga whaaftai i le karesia e whaka asa ta Fatolu, ia San Jose, San Francisco. Ia whapena foi, ia PCP o na utu whaafonga maine iai, ia whaalungungu atu, ia o whesili mai e supe o na peseina e la whai pese e le kulisi whaafaife au i kanana fau. Ia, ma le pese mātou te whaau iei aso sa taitasi, ia e tū mau mai oe te penaina e le kulisi whaafaife au i malua, ia e mori tuaira mātou ngang whaaftai me whaalaudo atu, ia Autu whaiwalo filima, ia e ala i le te penaina o vi inga o le atua, ma nei, ia Manuia tele Samoa, le nāwa yaso i whi au mga ruenga o whaamanu mai, soifua, mai Manuia. Tātou whai ui le talo, le atua mamanae lo mātou tamapa ia. Whawhitai lo wanga lofa mara wanga le lei. Mo taunu mai ma le Manuia o le mātou nei Sauniga. Ia vi ia lawa fio e whaapa vaulava. I le lofa ma le anga le lei a Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma le whaola. Amene. Fire.